Pali nkoke pa social media pamene anthu ambiri akukhulupirira kuti zimene walemba Ayuba James zokhuzana ndi zimene apolisi akuchita ku Blantyre zija zowatenga anthu amene akuganizidwa kuti anapalamula mlandu okupha a Victoria Bobe. Eya tikukumbukireni Victoria Bobe uja amene anali lecturer wako ku Hayes komanso kuphatikizapo anali doctor pa chipatala cha Queen Elizabeth. Apolisi chimene anachita ndi chakuti anatenga anthu oganiziridwawa ndi kumawayendesa malo onse amene akuganiziridwa kuti anthuwa anadusa komanso anayenda ndi mmene zinthu zinakhalira. Malo onse anadusidwa kupatula nyumba mokha ndi mmene achiwembuwa sanalowe pa zifukwa zachitetezo. Koma anthu ochuluka sakugwirizana nazo. Ayuba James mwachisanzo mu video ino ndikhala ndikufotokoza zina mwa zifukwa zimene Ayuba James sakugwirizana nawo pa ganizo limene apolisi akuchita. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa 17 December apolisi anatenga anthu amene akuganiziridwa kuti anapalamula mlandu okupha a Dr. Victoria Bobe. Iwowa anaphedwa ku nyumba kwawo ndi azigawenga zamfuti amene mmodzi mwa iwo ndi amene anakhalapo wa polisi mdziko lija la Mozambique, ndipo iyeyo anakhalapo mmodzi mwa a intelligence kapena kuti ministry ya intelligence ku limodzi mwa maboma akumeneko ku Mozambique. Koma pa nthawi imene anthuwa ankayenda panali pakujambulidwa ma videos osiyanasiyana ndi apolisi komanso panali anthu amakamera ndi zinthu zina zambiri, ndipo ndikhonza kusimikizirani pano kuti anthu ochuluka nkhani anali kuyisatira. Ife tomwe tapanga video zolo mwina ma videos okwana awiri okuonesani mmene anthu akuyendera, kukuonesani mmene zinthu zikukhalira, mmene akupezera. Anthu kunali kuyankhula chilungamo, zinthu anthu anali kudabwa kuti koma zoona anthu amalimba mtima kufika motero. Moti chithunzi chimene mukuchionachi ndi mimi sopano akuti oyo ndiye amene ali dolo osaziwa kunama kwa apolisi, ndipo makomenti anthu ena akulankhula kuti akuganiza ngati akayankhula chilungamo ndiye kuti samangidwa kapena kuti mwina mwake jail sentence sakhala nayo. Koma well, despite kuti mwina mwake kumalawi kuno sitimakhala ndi zija malamulo ngati mene alili ku America kuti munthu mmodzi umakhonza kuwatembenukira anzako onse, iweyo ndikuperekera umboni onse kenako ndikulandira chilango chocheperako. Kumalawi kuno aliyense amangolandira chilango chofanana. Komabe Sylvester Ayuba James analemba pa tsamba lawo la mchezo kuyankhula kuti chimene chikuchitika ku Blantyre chija ndi chibwana osati investigation. Sindili sure kwenikweni kuti akodi apolisiwa akufuna apeze chani kwenikweni. Kachiwirinso ndibwereze pano, inu amene muli ndi bongo ngati za nkhuku zikuvutani kuti mumvesese. Sindikutanthauza kuti kuphedwa uku kunali zinthu zakuti ndikhonza kuzipeposa ayi, koma chimene ndikupempherera ndi chakuti inuyo mu imvesese post iyi musanapange komenti yanu. Atangoyankhula mawu amenewa a Sylvester Ayuba James panali makomenti angapo, ndipo ena mwa makomenti amene analipo mu nthawi imeneyo imenenso inali ndi makomenti ochulukirapo inali yakuti zimene akuchita a Malawi Police Service ndizo ziwika bwino kwambiri kumene kumatchedwa imene imatchulidwa ndi mawu kuti crime scene reenactment or demonstration or reconstruction. Iyi ndi njira imene apolisi amagwirisa ntchito kufufuzira ma tekiniki osiyanasiyana akapanga ma arrest kapena kuti akamanga anthu amene akuganiziridwa kuti anapalamula mlandu, amawatenga kumalo amene iwowa anapalamulako mlandu ndicho linga chakuti iwowa akaonesere mmene anagwirisira ntchito polowa malo osiyanasiyana kapena pochita zinthu zosiyanasiyana. Izi zimathandiza apolisi kwambiri
kumvesesa komanso kuphatikizapo kutenga ma confessions kapena kuti mu zinthu zimene iwo aja amene akuyankhulaja akuvomereza ndi pakamwa pawo pokha, komanso kuphatikizapo amatolera maumboni mopanda kususanasusana kapena kuwafinya anthu kwambiri. Nthawi zina zimakhonzanso kutheka kuti amakhonza kupeza zinthu zina zimene zinali zobisika makamaka pa nthawi imene akulemba mafayilo awo a khoti. Mwachoncho ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti timvesese kuti iyi ndi njira yofufuzira chilungamo kapena ndi njira yofufuzira mulandu. Komabe ngakhale kuti zinthu izo zili choncho kuchokera kwa apolisinso ali ndi mphamvu ngati mmene zakhalira nawo nkhani yokhuzana ndi amabwalo. Ndipo ndondomeko iyi imasatiridwa kwambiri makamaka ndi anthu amene apalamula milandu yayikuluikulu ngati yokupha, mwachisanzo ngati mmene anaphedwera a Dr. Victoria Bobby ku Blantyre. Ndipo apa izi zithandiza kuti apolisiwa akhale ndi umboni okwanira kwambiri pa nthawi imene azilemba mafayilo onse amene akasuse anthuwa mu khoti ngati anthuwa angayambe kuthawathawa. Akakhala awa ama media house amene anali kumalowa kuchita cover zinthu live, iwowa akuyeneka kuti anapita kumeneko ndi cholinga chakuti akangomvesesa basi kuti kodi zinthu zinali motani, ndi cholinga chakuti apangire zinthu Amalawi, ndi cholinga chakuti Amalawi eni ake nkhaniyi aimvesese, chifukwa chakuti ma investigations onsewa akugwiritsa ntchito ndalama ya Amalawi. Choncho Amalawi akuyenereka kukhalanso anthu amene azimveseseka mwa chinthu chimodzi ndi chinzake. Choncho inde ndikuvomereza kuti zimene zikuchita apolisiwa ndi zinthu zofanana. Pa komenti ina imene yalembedwanso ndi munthu wina owalembedwa mawu wakuti aliyense amafuna anthu aziwe akachita chinthu chabwino, apolisi akuchitanso zinthu zomwezo. Choncho palibe vuto lina lililonse, mothekeranso kuti zikuoneka ngati iwowa anachita kale ma investigations awo onse. Ndichachidziwikire kuti maloya anthu amene akhonza kuzawayimirira mu khoti, anthu amene anaphawa, sangakondwere nazo zimene zikuchitika chifukwa chakuti kuzakhala kovuta kwambiri kuti iwowa azasinthe nkhani yawo mu khoti. Okay, now izi zachitika and anthu ambiri apapa zaoneka kuti anthu angapo alibe nawo ntchito zokuti kaya zinthu zinakhala motani, as long as justice ibwere pambalambanda, as long as tipeze chinthu chenicheni chimene chinachitika, chinthu chenicheni chimene chinachitika, as long as tiziwe weniweni amene anali behind, kuti kodi amene anawatuma anthu ndi ndani kapena motive yawo inali yotani. Atalemba Ayuba James, anthu ochuluka anayitenga kuchokera pa mmenepo, ndipo anthu ambiri anali kuzifunsa mafunso akuti ndi chifukwa chani Ayuba James walemba zimenezi. Komabe ngakhale pali kusamvana koteroko, Kondwani Kachamba Ngwira walemba kuti pa 21 Julayi chaka chino apolisi ku Lilongwe anagwira zigawenga zimene zimapha anthu wiki ina iliyonse. Atangogwira anazitenga kupita nazo kumene amakachita zinthu zimenezi ku 25 ndi cholinga chokuti aonesere aliyense, ndipo anthu anaona. Ndipo tonse tikukumbukira zinthu izi zinali mu nthawi ya MCP. Inuyo nonse munayamikira, ndipo palibe anasusa kapena kunena kuti alakwisa. Lero zinthu zofanana ndi zimene apolisi, lero zinthu zofananazo zachitika pamene apolisi atenga anthu aja kuti apite akaonesere mmene anachitira. Izi zachitika pansi pa chipani cha DPP, kenaka anthu ambiri akuoneka ngati apolisi alakwisa. Tadikirani kaye ndikuthandizeni kumvesesa chifukwa chimene apolisi anachitira zinthu zimenezi. Kutengera ndi Kondwani Kachamba Ngwira walemba kuti imakhala part of documentary kuti aliyense adziwe, makamaka apolisi aphunzire mmene akuba kapena mmene anthu ambanda amaganizira. Akamagwira akuba amayenera kuti apange master njira zimene anthuwa amagwiritsa ntchito kuzera ma practical
komanso kuzera mu zimene anthu akuyankhula, zimene zimathandizira kwambiri kumvesesa sogolo la zinthu zofufuzafufuza zikachitika pa zinthu ngati zofanana makhesi ake ngati amenewa. Chonde taonerani videoyi, koma mukamaonera muzikhala mwamwati kapena kuti mwakhuta osati muzikhala muli ndi njala. Ndipo sikupezapo apolisi akufunsa mafunso ngati kuti unaba kapena sunabe, unaombera kapena sunaombere. Apolisi amakhalabe ali mu profession yawo ya upolisi, ndipo ngakhale akamafufuza sikuti amakhala kuti aziwala. Iwowa amafunsa mafunso ngati munalowera pati, munabola bwanji, munapanga bwanji plani yanu, munadziwa bwanji kuti mufuna mubwere ku nyumbayi, ndi chifukwa chani munasankha nyumba ngati iyi, ndi mafunso ena otere. Nkhani ya munda amakakambira pa munda. Chonde apolisi ntchito yabwino ndimene mukugwirayi. Tazitayeni mphalabungu izi zikutayisani nthawi, mukugwira ntchito yotamandika kwambiri. Izi ndi zimene anayankhula mkuluyo amene tikumutchula kuti Kachamba Ngwira. Koma nkhani ndi yakuti kodi pali bifi yapansipansi pakati pa osapota chipani cha MCP amene timamudziwa bwino a Sylvester Ayuba James, amenenso ndi loya odziwika bwino, ndi uyu Kondwani Kachamba Ngwira amene ndi entrepreneur, munthu wamalonda wa business amene timamudziwanso bwino kwambiri, amene ndi osapoteranso chipani cha DPP. Kodi pali nkhani yokhuzana ndi ndale imene ikufuna kulowa apa? Kodi apolisi amene ankaoneka madolo mu nthawi imene ankafunsa Nyamata ku Lilongwe kuti aonesere mmene iwowa ankaphera anthu, tonse tikukumbukira ino zoopsa zimene anyamatawo ankayankhula no, timammenya ndi chisulo, timapanga izi. Taonani video iyi. Ndetna mmenya kumbuyo kwa basi ndikutenga kafoni kwa basi ndi 3000 kwa mundu wamuna nkazi ama moja bila ndaya jamaa basi kitendo usiku mwana hawi amaendesa njinganda amaendesa kwenda sasa. Now, izi zimachitika under MCP. Aliyense amachita kuyamikira kuti apolisi akugwira ntchito yawo bwino. Wina aliyense amachita kumva kukoma kuti apolisi apapa ndiye akuyitha. Aliyense anali onyadira. Wina aliyense ngati dziko tinali kuyisatira nkhani yonse chifukwa tiyankhule ndi chilungamo kuti zinthu zija zinafika popya, zinafika pokuti nkumaganiza kuti koma amene amakhala ku Lilongweko ndiye akupuma motani. Koma oyo zinachitika nkhani zonse, zinakambidwa nkhani zonse zinatha. Kodi tiyankhule kuti zinthuzi anthu akufuna azilowese ndale, akufuna azilowese mzigawo, kapena akufuna azingoneka ngati kuti ena ake akachita chinthu mbali ina yake ya dziko azioneka ngati anthu ozindikira, pamene anthu ena akachitanso chinthu china mbali ina ya dziko azioneka ngati anthu osazindikira, kapena olo si chinthu chinake chikachitika mulamuliro wina wake ena ake azioneka ngati ozindikira, pamene chinthu chomwecho ena ake wakachita mulamuliro wina wake ena ake azitengedwa ngati anthu osazindikira. Akuluakulu, tatene tikambirane nkhani ikuchitika ku Malawi ya imfa ya mayacha a Dr. Bobby. Nkhani it's not making sense. Ndaiwona nkhani yonse apolisi apanga issue statement kuti mbava zija zigwira. Okay. Ndizosangalatsa kuti polisi yathu ikugwira ntchito. Kenako this morning apolisi apita ku nyumba kwa Dr. Bobby ndi mbava zija. Malo mopita nazo ku court. Akuti apita kumene kuja kuti zikapange demonstrate mmene zinabera okulowera mu mpanda muja. What I don't understand is mbava izizi sizikuoneka sophisticated enough. Mbava zinapha mayacha. This is my understanding of it. Mbava zimene zinapha Dr. Bobby sizimene akuzipanga paredi kuchigumula.
Why am I saying that? Let's look at it this way. Mukito weyambirira anazabwera poera anazipeza mbava zonsezo tagwira tianaso adanagwira tiana tinata ma street chachani. It's taken them 3 weeks to come up with this narrative yokuti azipeza mbava zicho. But mbava zicho zitapita kunyumba kumene uja zitapita kukaba a specific parcel, money, variables. And this money was kept in that house. They had prior knowledge of where the money was. And that woman became collateral damage. And Babazmena was on a Sapanobaz. Since my business and drama, akujira kuoneka kuti ndikasasamba kuti awatenga museu awapanga coach kuti muoneke ngati nyonda amene munapanga upandu umene ndimene zikuonekera. This is how I look at it. Amalawi chinthu chimodzi mwene kumadziwa about Malawi police. Malawi police analowa ndale kwambiri. Sibungweso lijalo kuti institution lijalo kuti tingamayidalire. Kwa amene tikubwerera ku Malawi timakhala ndi nkhawa kuti we are not protected because one, kuyambira kundale amangomanga anthu andale ndikuwapatsa bail sitimaona trial kulibe. Two, milandu yonse imene ili ikuluikulu pakangokhala kuti pali munthu wina wake wodziwika nkhani zake zimakhala zimene zikuchitika ndi kuphedwa kwa Dr. Pope. Milandu yosaoneka mmene kuyendera apolisi akubweretsa ma staged witnesses, staged murderers. Zinthu zoti sizikupanga, it's not making sense at all. Poyambirira ndimaona kuti apolisi amagwira ntchito, but coming to really look into it, apolisi amene wakunama akutinamiza sana zipeze mbavazo olo akuzidziwa komano zinatumidwa ndi anthu ena. Now kumakumbukira kuti aku MCP akina chimwendo anatenga ndalama za boma kukagulitsa mmwenye kenako ndikupita kukamuombaso mmwenye uja usiku kugwiritsa ntchito polisi yomwe and fake search warrant. This is what is happening in our country. Ndizimene zikuchitika ku Malawi pakali pano. Akungo kukupusitsani, but the truth of the matter is anthu awawa akudziwa chimene chikuchitika. There is a breakdown in security in our country right now. Breakdown in security asirias. Panopa, we need to have anthu private security as serious because simugadalire police. This police inasanduka a political entity. It's no longer protect and serve Malawians. Dokuzane, a police Africa azigwira ntchito yawo bwino akagwira munthu pita naye ku koti akaya munthu yakapatsidwa bail because aliyense ali ndi a right to access bail. Aliyense. After that, tiziona trial. Milandu yonse yandale ku Malawi simapita ku trial. Palibe mlandu mene wazamba simuzaona trial. Uwa chimwendo there will be no trial. Mumba there will be no trial. Jessica Bwira no trial. Milandu yonse yachira pati pamene. Police yathu ya ku Malawi is a political entity being used by the politicians and nothing more. And what you see in Chigumula there, ndi zinthu zochitisa manyazi kwambiri kuti tizikalowesa nkhani yokhuzana ndi politics kapena tizikalowesa nkhani yokhuzana ndi zigawo pa imfa ya munthu wina wake amene anali mayi, anali doctor, anali mphunzitsi komanso anali mkazi wa panyumba koposaposa anali mwana wa wina wake. Dzina langa ndine Samuel Peter. Ona ni video yosalirayi. Bye.